Langnimso LP School lo thanbang Joyram Bey arloso alam keklang. West Karbi Anglong ahavar Dongkamukam artu kekang Timung arong amekar Joyram Bey arloso alam keklang. Joyram Bey inut sarmar amonit, apiso oso do lapen inut sarpimar mate hemepi ta asomar do. Bonta Langnimso LP School along inut lo thanbang Joyram Bey asangho inut Rongkhang Block along voreng avarsai choklemdunbom abangpi mate inut ahemepi aphan ot chepalangnosi lamki chepadokoklo. Imkongson Ro Timung, Umaha Habe Riso, Borsing Ingti, Rapati Habe Kong, Komol Chandra Kro, Longri Habe atum hin hin hang-et pen ingsai ponlo lapen adai areng sitame alo chetok thaisi arni hok pontanglo. Bonta arni hokdet pen aphi ta pangsamri pusi birta klangpon. Lapen apor ahut habe atum nangchetongdundedetlo, lake kopi apot apor arni ateng kachetongtedet ajok rong arat atum pen kaningjepon habe atum sitame nang ingsai pi thekthe pulote nang ingsai pipedet nangji, nonke habe atumsi kechokche thedung dokoklo. Habe atumsi tangka kecholo, lasi arni nanglerok sita kevang haihedetlo pusi ningjepon. Lapuson ahabe atum aphan ke arpu pen pasu nangji pusi havar arat atum pen ningjepon. Joyram Bey pen sarpimar aphan sitame longledet ke riveksi Ronghang Rongbong along ingsai damji pusi ning kangsamse chepaklangpon rinti. Nangli abang, nangli somar. Mas lo di hadak ke, pinso mai long ke. Timung ahem si nangli do, prang mati ale puta. Nangli umi pele ke tong dila. Talang ma si lasi ko di. Dah, dah, dah. Ada ke lalu ti. Uwe pen kasi tong li mati lake. Noni ke nangli ke apiso apang apen anto dong pasi nangli ke thidun bote nangli Timung asor aphan nang amahang akan kangpet pulote nangli dak nangli phu nangli kengpak pen jan nangli phu matha plira lam ithini ye tata. Ave halosong alang te aphrang ilitum dolo, dolo puvoiphit ta angbong avedetlo nelitum. Chingki ke bang ta nangki ke neli ta nang, chingki ke, dahin ta chingki ke alang ta vanlo, ne ta dolo. Thang alam alun ta ave. Sitama ne hem amonit thilot pensi ako nelitum chingki thudetlo. Lapen amatsi nonpu ta chiri redetlo kachingki bang. Choklo. Choklo. Nangli dan si kitu ke. Mane nangli ke dunvek po polang lo keno di. Choklo te. Asopo to pata po arjulo mane lake dunjui pote ne piso, eta mane ne pai ne po de lo po, ne pai lo po lo mati. Pote nangtum janan ala, nangli kedunvek ahem, dak Timung hem, Timung arong. Akorte do, amuti do, pilo pu ito pusa. Ala, nana to. Pilo pu ito. Si, pini pen ke dak Timung hem asarpi kalilo. Neke pini pen ke Behem asarpi lo pusi alangli ningjelo apot. Mo, jongsi akai angbong ke, monit akai ke, penang song angbong ke, arnisi vet dam chomche, pirthe pen o chomche mati di. Mo jok le paprang pusitame lo, bisar alam ha, be asor le bang paprang pusitame, mo nangkachirui abang ke kanghon abang ave, puke chini lorlo, alang dunvekpo pulo, lasi mo nangkachirui abang nelitum accept lo. Pen pini pen ke laso arloso ke nelitum Timung phura, atirim ta kalilo, atiram ta kalilo, mo tipi sita alang ha bekru beterang alongsi, aong jiru nangpo. Neli ahin pen pan henlo puding. Neli ke ajat. To neli kepudamji abang ke to. Neliphan nangkevandet pen ke achorlo to bon phis sitame. Neliphan neli phu nang-arkanjetsi lake kaplo mati. Oh, je ne piso kalilo, ne somar kalilo, ne hem kalilo, pusi alang kachoklemlo ke mati. Laso apotsi mo kesung, mo kesar, mo het Timung asor kipu ason thakthak. Mo ke achethe. Adai kitu vangve pule habe si kechokche thedunglo lake. Habe si kechokche, neli kipu ke la-an helo alam ta. Habe bangphli le, kopi apotlo lake ante. Ingsai ke pro le haso arni si ingsai ke. thekthe pu nangpo. Sai nangpo, ok. Dak ahor mai, ahor thai chijun tang-et aphi. Bisar thekthe pu he, kopi habe lo lake. Kroikre nelitum sarpimar atum de, kroi mas kroikre. Konat habe lo? Konat habe lo, konat habe? Habe tong ghus. Habe amen chinine neli ke. Im be tho habe amen ta. Kolonga. Inglong Birik tang ho. Umaha habe ko. Im be. Habe kopi apotlo lake, habe tong ghus tong thuden ma lagi lete. Dak arong aphoi aphoi nangkelem, ako non ta inut habe ta puthule. Nelitum pini arni kevang ke, la nangkele kevang chot. Nelitum osomar tong nangtingkong ma sarpi lo nelitum ke. Ako la nangkele alam avelo. Adai areng alam tok, ena phisi lam nangkele. Parolek atangka si kenang ma pu ta nangpu. Nelitum ke ha, ko pen a Joyram Bey adai ketu apot lok le kecho kali. Lak kre-hini ta nangne. Lagi la habe atum inghor pon dun do hap pon. Aho. La-an nangje nangne. Mo nangkaningje. Lason helo nangkaningje. Lak kre-hini atangka tong nanglitum kenang ma pusi nangkipu nelitum sarpimar atum ha. Nelitum ke lak kre-hini atangka lok le kecho ta kali. Muthe kechokche abang puthe dung aphan ingsai vek nangji, ingsai vek nang pu chot nelitum ke. La lak kre-hini atangka kar-i kali nelitum ke. Lapu-an pen jongsi ingsai un-e pulote habe hana padam rok pasun tuk nang. An pulote. Nangtum kachupha pon ahut bang vangvedet lo, nangtum non kedin jongsi vangve pele nangtum kisi bahan. Rong i-ong nelitum ke dami. Arong hang rong pong. Sarpimar adet thurpek, sarmar sarpimar rong isi. Gari riyang pon sohang song lo kedampo. Rubina pen Joyram Bey anta non adai nangklok repo kiri po nelitum ke. Apini plok jok, aperi plok ek sari li paju elang. Konatsi latum damtheng ma longle tik rijun arei. Konatsi kedam thekpo, neli lamthe ke la-an helo. Kaningje neng dolang, ta kaningje atum dolang. Alam abang ke lapu helo. Neli armo pilo masi hala neli ke. Hala aosa abang, hala neli armo pi, neli munti abang ta behem si kele. Ako non asuk amethang abang ta ako behem si kele. Lasi lapu-an ke lithu ong pusi neli abang ke pudunji. Lasi halaso ahut ta adai areng kipu tu pithik-et ahut pen ta ako neli pudam lang jut-et ahut ta. Nangli hala osomar aphan chinghon he ma, chijinso se ma. Nangli osa atum aphan ta chinghon he ma. Hala nangli osa ke pulo nangliphan nanghangpo. Lapusi neli pudamlo. Lapen nangsi adai areng ta bang pithiklo. Habe bangphli atum, kong habe atum, halaso arni pithikdet pen aphi kejok ra ningje longlelo pulo, dokave ta dukhliplo. Amatsi neli abang ta la nalo kaningje neli. Tangme. Laso alo kachitok alo la helo ho. Adai areng, adai areng alo. Ador adam lang. Ador, ador abang. Ador abang ta. Dak dolo, neli lang huchut dolo, chicha dolo. Abang ke laso kabisar aputhak abang ke alangtum habe bangphli, haren bangphli abang ke bisar nangpachok pipedet apot. Nelitum abang ke lapen customary law ingtui chet rong arak abang si nelitum abang ke kosor hari dam nangkok ko. Nelitum ahin abang ke rat ke. Lasi hala nong bisar, hala nong bisar umaha kong habe alangli im beta alangli pini abang ke. Nanti tong ni le lo, lapen tumi laso aputhak abang adai areng le ko ya tarik ani alangli ta vangvedet, akang ta vangvedet, amat nelitum abang ke non ason pini ani ason chonghong krong. Im be ke konat habe ne? Im be ke lake dak umaha along kong habe kethe do. Habe kethe do, kong habe do. Arong abang ke Kolonga Inglong Birik. Mane ke ne uta dolo sa asap su ningje ke ningje longji bang alam sita. Nang mena ke chokche pa. Kali lo ne mena asap su nangthan pang para. Kamatha bang son ta do. Kali la asap ethe ha de. Kali ethe to ningje no kumat. Ningje no, ningje no, ningje no. Bang bang ta isi alam pu nangkok le, kaheno, kaheno le, piso banghini en do. Apa pupu ta langpo, pupu ta lang chelangpo. Hal ta sopo en ta uwe aphan ni malom so aphan li pe do nang. Pu mang bang ta do amatsi, ne ta sonsi kamatha lo alangtum amatsi, neri deng neri pak pen soji. Pulote ne abang ke pu ta ri pithi tanglo, pu ta ri pithi tanglo. Ko abang ke koirok abang ke kali he, lasi alangtum jongsi nai nurvang longlelo pulote lake ne kechokche abang ke ne kroi nangkokpo. Atheno adak nangdodun nangnelo pusi kadokave ta dolo, rong ni pen nangphlunglo, hadak cheterek juilo. Ako hadak ta nangnelo mate nangphlungdundetlo. Just ne alang achinghon ne rong ni dongpo si ta kadokave ta ne hem rit chelang, osomar aphan chelang. Mate ne aju dodamde. Ta ne abangke nangtum puting nangtum ya nangkangsai alam chini jale, sa ne abangke banghini ta puta langpo, puta langpo pusi kachomathalo. Oi. To laso apon bang cholo. Dalan ban lan paju ko nang botemen. Di. Labangke bithu aji, ne pu ta bi aji pulo mati. Comment ke lake Joyram Bey, alangli than abang akam si klem, non ta alangli duty ketang ke ha kene, Langminso LP School along si alangli thanpo. Lasi alamthe abang ena pulo nelitum non pana kor kachingrum nangkok alamthe ke lapu helo, kedamtang itum Habe bangphli, Haren bangphli pen alangphan keneplo Karbi customary law ateng pen bisar kidar adin atarik hot-etlo, lapen bisar ta bisar long-etlo, adai areng kadokave ta nelitum lapu pathik pon-etlo. Lasi kedamtang Therepo achiklo tarik 18 lo hala adai areng kapathik abangke abisar akanghut abangke ne abangke. Sita pin, Jangmipo tumi tarik 18 tumi abangke nelitum aphan nangpajutpo, mane adin atarik ta nangphotekang ateng pen nelitum chonghong pronglo dak Monsing Habe arong. Sita alanglitum koson ajoine lone, akanghu pen tong pajir korong lone, mate atangka tong kechedet lone, nelitum aphan ke nelitum anghu pronglo, non pini ason athe pini pen nini lo apor, nelitum non ason rat, rong mekar methur pen, don rap kording atum pen. Lasi chiklo jon apor an ke nelitum aphan, adet, mane nangkechaklo. La, Karbi customary law Habe bangphli Haren bangphli atum ta. Sita pini arni anta nelitum aphan, mane laso alamthe aputhak abangke nangkichi thekthedetlo. Laso apotsi nelitum nanglitum aphan kachophalo. Lasi a-case abangke lapu helo. Hala Joyram Bey alangli than abang abang ta nelitum ahem asarpi, Timung hem asarpi aphan asomar chanjai, alangli mate apiso aso chanjai lo. Lasi lason kachoklem abangke chokche pu ajoine si nelitum ta alangphan keneplo, keneplo. Rat pen nelitum, sar pen lar pen. Lasi alam ke lapu helo. Dak pen, dak Lusini Habe hem, gaonbura hem kachonghong vangve. Ako pini an ta vangve. Lasi latum Habe atum kopi apotlo bisar theksi dak bisar along kevanglo. Habe bangphli bisarpo pulo. Kopi apotlo te pini an ta hala adai keklo atum abang vangvedetlo be asor. Sita Habe atum abang atumi ason vang ning. Vangvek ning kopi apotlo te Habe atum atumi vangvedet ke. Habe atum kopi akechokchelo. Halaso ahut adai kiri bahut ke nelitum bisarpo. Nanglitum chingchap phrai ri. Jongsi vangvedet pulote nelitum cheneppo. Nelitum hangpo, nelitum phapo. Pi apotlo Habe atum chechak pamemedetlo Habe atum vangvedet ke. Lasi Habe atum aphan kosonsi keklem nangma kevi nangma. Nelitum sarpimar atum. Pini angbong anta vangve atumi pini anta sarpimar atum thurpaksi so Habe aphan ingsai nelitum rat pen thurpaksi. Atumi ta vangve, pini ta vangve, kopi a-Habe lo. Bisar thekthe pulote, halaso arnisi, bisar se thekthe nelitum ke pu nangle. Non abangke alam apa-ong. O la-an la-an apoisa kehang le tangho, vang un-e la-an ke tangho, tu un-e tangho. Hako pen ta alam sap ave dak ke tute la-an ke un-e. Lakh 12 ke un-e tangho, lakh 3 ke un-e tangho. Habe le tu nang kali ke Habe le ketu nang kali, Joyram Bey si ketu nang. Ako inut amastor. Anut anut aphan kacholangrem. Ahem kedo aso aphan anta cholangrem. Sarpimar atum langding ma so amonit aphan. Habe atum ingsai se pulote sarpimar atum thurpak. Achoi pe riplok theng sari li pajui nelitum ke. Sarpimar atum ke. Nep longle tik thu ke nelitum ingsai laphan. Ako sakuri ta padam ning son amastor amek langno ano langno amastor aphan ke. Hala arloso. Rubin Ronghangpi ta lapu helo ma sakuri achoklem arloso lo ma. Asopi ta behem si kele, alang ta behem si kedun. Aso aphan achopare kalilo non ha alang ta behem si dunthu, apai ta behem. Lapu helo ma Habe atum kangsai ta adha ingsai chot neng he. Non ove kimi atum kosonlo lake. Lasi nelitum ke ingsai vekji Habe aphansi non, pini atumi ta vangvedetlo ke Habe aphansi neppo nelitum ke. Habe kachechak dokok ke halaso ahut. Kachanghu pacheneppo, Habe aphansi, Habe si, kiriplo ke alamthe ta. Mai rip-et aphi non hadak, adai.